သုံးကြိမ်ရွတ်ဆိုရေးဘုရားရှိခိုးကြရအောင်နမောတတ္တဘဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓနမောတတ္တဘဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓသာသနာနှစ်2553ခုနှစ်ကောဇာတကေ1382ခုနှစ်ဥဒုဝတ္တန္တမိုးလာရာသီတင်းကျူလာဆန်8ရက်စတိနေနေကင်ကာလနန္နာယီနဲ့မိနစ်30အချိန်မှစတင်လို့ရန်ကုန်တဲ့သင်္ကန်းချုပ်မြို့နဲ့ရန်ကုန်တိရက်ွယ်သွန်နာမျိုးပြားနီးဘင်းတော်ကန္နာလမ်းမှာတည်ရှိတဲ့ဆိုင်းကျင်ကျောင်းတိုင်အတွက်မှာဆင်ကျင်းပါတဲ့ဝါတွင်ကာလမုဂ္ဂဝိပဒနာခုနှစ်တရားစခန်းပွဲရဲ့ဓမ္မသဘင်ကိုယခုအခါမေတ္တာအာတိတမေတ္တာပတ္တနာနဲ့စတင်လို့ဖွင့်လှစ်ပါပြီဓမ္မသဘင်ပွဲအားကိလေရောက်ရှိလာကြတဲ့တရားရှိခင်သတော်ရှင်များသုံးသတော်ရဆင်မြေနာအနန္တစัจ java လာအတွင်းမှာရှိကြတဲ့အနန္တတ္တဝါတွေဘေးရန်ကင်းကြပါစေဆင်းရဲခြင်းကင်းကြပါစေကိုယ်စိတ်နှစ်ပါးချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါစေလို့မေတ္တာတတ်တွေဝေလို့ဘုန်းကြီးတွေဓမ္မသဘင်ကိုစတင်လို့ဖွင့်လှစ်ပါပြီဒီနေ့ဆင်ခြင်းပါတဲ့နေကိဓမ္မသဘေမှာအားလုံးသောစီတော်မျိုးတို့များကိုခွေးတို့ဟောနာခြင်းယူဖို့အတွက်တရားလေးတစ်ပုဒ်ရွေးထုတ်ပါတယ်။တန်ယုတ်တနိကေဗျမနတန်ယုတ်ပါဠိတော်အရဟန္တဝဲ10ခုမြောက်မှာလာရှိတဲ့ဘဟုဒီတရသုတ်တန်တရားတော်တဲ့။သုတ်တန်ရဲ့မူရင်းနာမည်ကဘဟုဒီတရသုတ်တန်အားလုံးသောယောဂီတွေပြောကြည့်ပါ။ဘဟုဒီတရသုတ်တန်နော်ဘာဖြစ်လို့ဘုဒီတရသုတ်တံလို့ခေါ်တယ်လို့မေးရင်ဘဟုဆိုတာများသောဒီတရဆိုတာအကျွေးများစွာသောအကျွေးရှိတဲ့ပုံနာတယောက်ရဲ့အကြောင်းကိုဟောတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီသုတ်တံကိုဘဟုဒီတရသုတ်တံလို့ဒီလိုခေါ်ပါတယ်တချို့ကြတော့နေတရားဝင်နေနေရာမှာလည်းပဲဘဟုဆိုတာများသောဒီတရဆိုတာသမီးတဲ့များစွာသောသမီးတွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းပဲသူကိုဘဟုဒီတရသုတ်တံလို့ဒီလိုခေါ်ပါတယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့များစွာသောအကျွေးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ပဲပြောပြောများစွာသောသမီးရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းပဲပြောပြောဒီသုတ်တံကိုဘုဒ္ဓိဒသုတ်တံလို့အလုံးစုံစေတော်မျိုးတော်များကဒီလိုပဲအာယုံပြုပါမယ်နော်အဲ့တော့ဘုန်းကြီးတို့ဟောနေတဲ့ဓမ္မအစီအစဉ်အတိုင်းမြန်မာနာမည်ပေးကြစို့ဆိုရင်သောကကင်းဝေးအမြိုက်ဆေးတရားတော်တဲ့အားတရားပါလေသောကကင်းဝေးအမြိုက်ဆေးတရားတော်ပါဗျာသောကတွေသိမ့်များနေတဲ့ပုံနာတယောက်ကိုမြတ်စွာဘုရားကအမြိုက်ဆေးတိုက်ကြွေးလို့တက်တာရရသွားတဲ့သုတ်တံတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်နော်အဲ့ဒါလေးကိုဘုန်းကြီးတို့သောကကင်းဝေးအမြိုက်ဆေးတရားတော်လို့ဒီလိုပဲနာမည်ပေးကြရအောင်အဲ့တော့တန်ခိုင်နာတင်ကြတဲ့သတော်ကြီးတွေကဗာမိတ်တော်မူတော့ဆိုတော့ဧကံသမယံဘဂဝါကောတလေသူဝိခရတိအညတရသမေဝနတန္တိတဲ့ဧကံတပတ်တော်သမယံခာ၌ဘဂဝါဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်သည်ကောတလေသူကောတလတိုင်းတို့၌အညတရသမေဝနတန်တေတခုသောတောအုပ်ရဲ့အတွင်း၌ဝိဟရတိဣရိယာပတ္တမြတ်တရွှင်ပြုံး၍သတင်းသုံးတော်မူသောအခါဤမန္တမဒေသနာဤတရားဓမ္မဒေသနာတော်ကိုသဒ္ဒလူနာတို့ဆရာဖြစ်တော်မူသောသဗ္ဗညုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်သည်အဝဇာကရုဏာရှိသောပညာအဖြင့်ညွှန်ကြားဆုံးမတော်မူခဲ့ပါပေသတည်းမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ဟာကောသလတိုင်းအပါဝင်ဖြစ်တဲ့တောအုပ်ရဲ့တခုရဲ့အတွင်းမှာသတင်းသုံးနေစဉ်တော့ငါဤဘုဒ္ဓိဒသုတ်တံဒါမှမဟုတ်သောကကင်းဝေးအမြိုက်ဆေးတရားတော်ကိုဟောတယ်လို့အလုံးသောစေတော်မြတ်တော်များအာယုံပြုပြီးတော့နာယူကြရမယ်။မှန်ပါပါဘုရား။မြတ်စွာဘုရားနာနဲ့စောစောလောကကိုကြည့်တဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဉာဏ်ထဲမှာဘသူပေါ်လာတော့ဆိုတော့ဘဟုဒီတရခေါ်တဲ့ပုံနာကြီးတယောက်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဉာဏ်ထဲပေါ်လာတယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကထပ်ကြည့်တယ်ကိဉ္ဘဝိတ္တိဘလို့များဖြစ်ပါလိမ့်မလို့လို့ထပ်ပြီးတော့ကြည့်တဲ့အခါမှာဒီဘုံနာကြီးဟာငါဘုရားရဲ့သာသနာတော်မှာဘာဒဝရာဇယန္တာမထေရလို့ထင်ရှားကြော်ကြားမိအကြောင်းမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဉာဏ်ထဲမှာပေါ်ပါတယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကကိစ္စမိတ်တသင်္ကန်းဂရိတာမိတဲ့အာငါသည်ကိစ္စမိယခုပင်သွားအံအသာတို့ဘုံနာကြီးဟာသင်္ကန်းချိမြောက်ခြင်းကိုဂရိတာမိပြုတော်အံတဲ့ငါဖျားသွားမှာပဲတဲ့
တို့ဘုံနာကြီးကိုငါဖျားချီးမြောင်မှာပဲဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားနောက်လိုက်နောက်ပါသံဃာတပါးမှခြံရင်ချင်းမရှိဘဲနဲ့မြတ်စွာဘုရားတပါးတည်းကြွခဲ့ပါတယ်အမှန်ပဲဒေနာကောပနာသမေနအိညတရတဗာဒွရဇာကုဒတဗျမနတံစဒုဒတဗလီပတ္တနတဟွန်တိတဲ့ဒေနာကောပနာသမေနဒုက္ခကာလာတို့ငါအိညတရတအမျိုးအမိအပြင်းမတင်ရှားသော ဘာတော်ရာဇာကုဒတဗျမနတဗာဒရာဇဝနွေဘပုံနာတယောက်ဤသောရဒဗလီပတ္တဝန်ဆောင်နွားပိုက်ကြီးစလေးကောင်တို့သည်နတ်တာပြောက်၍နေကုန်သည်ဟွန်းတိဖြစ်ကုန်၏တဲ့အမှန်တော့သူဟာတောင်းသူလည်းသမပုံနာတယောက်ပါပဲအမှန်ပဲအလုံးလုံးရင်းကနွားကြောင်းရင်းနဲ့ဓမင်းစားနေခိုက်နွားတွေကဥဒိယရှောက်သွားလိုက်တာတခါတဲ့အချင်းကြားလို့ပြန်မလားတနေ့ရှားလည်းမတွေ့နှစ်နေ့ရှားလည်းမတွေ့ အဲ့ဒါဘလောက်ကြာသွားတယ်လဲဆိုရင်6ရက်မြောက်တဲ့နေ့ရောက်ပြီတဲ့အဲ့ဒီ6ရက်မြောက်တဲ့နေ့မှာလည်းပဲရှာတော့မယ်အဲ့တော့ရှာရင်ရှာရင်နဲ့6ရက်မြောက်တဲ့နေ့မှာအဲ့ဒီတောတဲ့ကိုဝင်မိပြီဆိုရင်မဲတောရဲ့အတွင်းမှာအထက်ပိုင်းကိုဖြောင်းမြောင်းမတ်မတ်ထားဖလာသမဘတ်ချမ်းစာဝင်စားပြီးတော့နေတဲ့မြတ်စွာဘုရားနဲ့သွားပြီးတော့ရင်ဆိုင်တိုးပါတယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားဘိနာမှာထိုင်ပ
ဘဂဝါတော်သန္တိကေဤမံဂါထာယောအဘာတိတဲ့ရေနဘဂဝါတေနုဘသင်္ဃာမိမြတ်စွာဘုရားထံသို့ချင်းကပ်၍ဩဘသင်္ဃာမိတ်တော်ချင်းကပ်ပြီးတော့ဘဂဝါတော်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မျက်ဤတန္တိကေထံတော်၌ဤမံဂါထာယောဤဂါထာကိုအဘာတိရွတ်ဆိုခဲ့လေပြီတဲ့မြတ်စွာဘုရားပေးနာမှာထိုင်ပြီးတော့တကယ်ကိုအပုသေးကြီးပြီပြီပေါ့လေမှန်ပါဗျာမြတ်စွာဘုရားကိုရှင်ကြီးကိုယ်တော်မှာတို့မြတ်စွာဘုရားတို့ ရန်ကြီးတို့ဒီလိုပြောတာမဟုတ်ဘူးတကယ်အပုသေးကြီးပြီပြီသူ့မိတ်ဆွေတယောက်လို့သဘောထားပြီးတော့ဘုရားရှိခိုးမှာသူ့ရဲ့အခက်ခဲတွေကိုသူကရှောက်ပြနေတာအဲ့ဒါနံပါတ်1မြတ်စွာဘုရားကိုကိုယ်မိတ်ဆွေတယောက်အနေနဲ့ညီးချင်းဂါထာအနေရပြင်မြတ်စွာဘုရားကိုဘာပြောတုံးဆိုတော့နိုင်နုနေမသသမဏတဗလီပတ္တသတုဒ္ဒတံဧဇာတတိတ်နရိတ်တန်တေနာယံသမဏောသူခိတဲ့ဘောဂောဓမ္မဥဂောဓမ္မမရှမ်းငါမှာတော့ ဧဇာတတိယနေ့ကထလွန်ခဲ့တဲ့6ရက်လောက်ကစပြီးနရိဒန်ဒီရှာလို့သာရှာရမတွေ့ရကုန်သောသௌဒသဗလီပတ္တဝန်ဆောင်နွားပတ်ကြီးစလိကောင်တို့သည်တန်တိယတာရှိသလိုအိမတသမဏတာကိလေသာခသိဉ္ဉိဉ္ဉိနေရမှာတော့ဧဇာတတိယနေ့ကထလွန်ခဲ့တဲ့6ရက်လောက်ကစပြီးနရိဒန်ဒီရှာလို့သာရှာရမတွေ့ရကုန်သောသௌဒသဗလီပတ္တဝန်ဆောင်နွားပတ်ကြီးစလိကောင်တို့သည်နာဟိတန်တိနုနာမရှိရောင်တကား ဒေနာတော်သူငါမလို့နွားပြောက်စလေးကောင်မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အယံသဗနောဤယံတိသူခိနုနာကိုစိတ်နှစ်ဖြားချမ်းသာစွာနေနိုင်ရောင်တကားတဲ့အေးငါမနွားတွေပြောက်ခြင်းနဲ့ပြောက်လို့ယနေ့ကတည်းကလွန်ခဲ့တဲ့6ရက်လောက်ကအစပြုပြီးတော့ရှာလို့သာရှာရမတွေ့ရတဲ့နွားစလေးကောင်ရှိသလိုယံကြီးမှာငါလို့နွားပြောက်စလေးကောင်မရှိဘူးနဲ့တူတယ်မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ငါလို့ဒုက္ခမရောက်ဖဲနဲ့အဲ့ဒီဒုက္ခရဲ့အပြံ ကာယစိတ်တာဒုက္ခနှစ်ပါးနဲ့ပြည့်စုံပြီးတော့ချမ်းချမ်းသာသာနေရတဲ့နဲ့တူတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားကသူကလျှောက်ပြတာဆိုလိုတာကတော့ငါ့မှာနွားတွေပြောက်ခြင်းနဲ့ပြောက်လို့စိတ်ညစ်လိုက်ရတာယံကြီးမှာငါလို့နွားပြောက်စလေးကောင်ကိုရှိသလားလို့ဘုရားကဒီလိုမေးတာပါပဲအမှန်ပါဗျာအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကဘာဖြေတုံးဆိုတော့နာယိမရှင်ပြမနာပလီပတ္တသတုဒ္ဒတာဧဇာတတိတ်နရိတ်တန်တေနာယံပြမနာသူခိတဲ့ဟုတ်
Machida, Dredge, Napia, Hachandari, Yazabia, Bure, Gali, the Kuf Matame, Machida, Dredge, Chandari, Rida Ibarele, Dine Boni, the Varanos, you don't mirror Miaga, she, my Chandari, Lutinara, Yazabia, Yuzagado, Naviama, Edari, the Kumam, Shibu, Machida, Dredge, Navia Chandari, Dine Madagra, Barne Uma, Bia, the Lesoyan, Tibin, the Bin, Shinbido, Uma, who beat her body. The being at this seat at Ben, the being at the machine at Ben. At this seat at Ben Hamadan Yamiabari. Hola? At this seat at Dredge, D. Digo, Lugina Bugurica, Lena Bime, Gene Bime, Dona Yame, Hola? The Josologi, the Gare, Mimasa, Lugina Bugos, or Gare, a kind good Danny, Uncle Chaladita, no? Eddie Adida, Gomavi, so in Chile, D. Bini, the Belong Chile, the Kuma Yazia Machido, Hola? Go no Piazidore. Oh, my dear machine, I've been Gila Messing, Ajan, Lutuku, Buduma, Moji, my machine. Hola? Loga, my lever told you, Babe, she, eh, sing it, eh, machine, chanda, eh, Daja Mesa Biaga, Eddie, Jinjago, did it, Daja.
အဲ့ဒါငါဘုရားမှာတင့်လို့နွားပြောက်16កောင်ဆိုတာလည်းမရှိပါဘူးကွာတဲ့မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ငါဘုရားချမ်းသာတယ်တဲ့အဲ့တော့မှာဘုန်းကြီးကမြတ်စွာဘုရားရဲ့မျက်နာကိုကြည့်ပြီးတော့ဟုတ်လောက်တယ်သင်ပြောတာဟုတ်လောက်တယ်ဆိုပြီးတခါတဲ့ကောင်းလေညင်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 တဲ့သူကသဘောကျတာအဲ့တော့မှာတခါတဲ့ဘုန်းကြီးကအကင်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ငါဒုတိယတပုတ်တော့16ဦးမှာပဲဆိုပြီးတခါအဲ့ဒီမှာဒု
Ekabana to Banasa, Dina Yantamano to Kid Bogorama, O Gorama, Machanga Maro Kitta the Mayard when I Babaka Yampian Laswado Ekabana de Laza, Devada Sigondo, Namino de Lagong Dubana de Laza, Nevada Sigondo, Namino de Lagong, Dandia da Sidalo Imada the Manada Gilidaka, the Yin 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 and Yamaro Kitta the Mayard when I Babaka Yampian Laswado Egabana di Laza, Dirada Sigon, Nambendo di Lagong. Dubana di Laza, Nirada Sigon, Nambendo di Lagong, Nahi, Tandi, Nuna, Machi Yondaga. Dena do the Namalu, Jesse, Sochung Garden, Nambendo Pima, Machi de Dreja. I am the Mana Ian, the Duke Nuna, go say, Nepia Chandas, Vanina Yondagare. Namara Dumia Inga, Dune, Jubido, Nan Chayade. Chayade, Naniga Leve, a cold long Piaco meet. Yanji, Yaga, Moji, Ditans, while you are like that, with Yanji Jama Bo. The Gara Mori, the Gara Ditans, while you are done at Dredge out, Gara, Saitari, and Namini, a Kongu, Jidem Yobatwara. Janet being a Jilabian, let the show being at the Yoda seat at the show being at Nevela Vesida. Ari, the young Nevela seat at Namini, Chibido, Navaluga, my own. Damangama, Bessie, Sojung Dwar, and Namini, Shilo, Saint Yadalo. Yanji Mangalo. Jesse Songjong Dwarre, Namini Barico, Sidala, Meswapiago, Mabar. You don't mess up Babi Rosuro. Now you measure Yamana, D. Lakita, the main Babaka. Ega Bana do Banaza, Dina Yamana do Kid, Hote Bonaji. Naviama, Delo, Jesse Songjong Dwarre, Namin Sura Leve, the Bema Mashiva. Dio Naviama, Edilo, Jesse Songjong Dwarre, Namin Mashita, Dreja, Navia Chandare. Yes, I'll be a duty and in it is a garbage bureau body. Machine, dredge up up your body. Chandare, Edda Bonaji, yes, I'll be a man. I will be a G, be the Hobby Yaudo, Hobby Yaudo, so be to God. Only you be the Bojada. Hobby Yaudo, Suraga. I will don't ask any Hobby Yard, then your daddy hold up Barbie there. I will don't ask any Hobby Yard, then your daddy hold up Barbie there. Gunaga. Bonaji got Mesopia, Mena, GB, the whole of day, whole of day, home of us, we the county, Yin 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 to go to Woja. Ada do say, Dama, kindly, Babe, go mess with the water, be doing a daddya and the appian, Nijin got a knee appian, I shall own my best to be the daddya and the appian to Shopian. Yamesopia go by me, don't so. Nay, Nuni, Mada, the Manada, Tosa, Gota, the me, Moody Gang. Although Ligaya Nisan di Dinaya, the Manodu Kid, Ogodama, Ogodama, Meshang Amado. Those are good at the means of our Messi, Pion Messi, Namesi, a chini pit at Jidwin Night. Moody Gajo do the Odon Ligaya, Nayo at the town meet the town town net. Down Miao Liba, Bija Gonley. Nisan di Yadam, you do Kakonya the low. Imada the Manada Kilidaka, the Yin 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 Yamado. Those are good at the means of our Messi, Pion Messi, Namesi, Chini Pit, Jidin Night. Moody Gajo, the old only guy, neighbor, the town town, meet the town town name. Down Miao Liba, Bija Gonley, and Nahi, Nissan, Dinuna, Maga, Macomb, your Baja Go Yongagan. Then I do the Namalo, a Chini Pit, Jimmy, the Dreja. I am the Mano, Ian, the Duke in Nuna, go say, Nevia Chandas, when Nina Yongagan. Yes, I've got Daddy and the Abbey to shall be. No Abjalo, Nangin, be a Jedi, Jidessin. Bonaji, see why did the pee be true dealer. But I see why you seem be long at a 2 years of Azi, my bed in Nanny, Bioni, Bishi, the Leve. See why you seem to be moved to Larek, Ajara, it is a Bazi, my bed in Nanny, Bioni, had the Zima Machilo. Machilo, Saint Yaraga, the young boy. Not a couple of people know Zoro, Shiva Kone, Nova Kone, Dombe Kone, Bimia of Kone. Eddie Kone Lama, she did Jodica, Dizabazi de la Vitaka, General Kaja, Konya, Konya, or General Oja, Dilupinija. Eddie Adani with Jaya in Langama, the Nima, Simichanda, with Yanji. Daja Nama, a chini pit, Di Shilu, La Nyalo Biomes in a G Bol, Ola, going to Abilo Biomes in a Zabazi.
Hello, Chini Peter, Zavazi, she looks in the other, Yanji Mangalo, Chini Peter, Zavazi, Badi, go, she the lalo, Meswapiago, do me one. You don't Meswapiaga, Papile? Now you measure Yamana does a good at the Mudiga. Although Ligaya and Nisandi deny Yamana Duki, Hode Bonaji, the Napiama Dello, a Chini Peter, Jesu, the Lang Napiama, Mashiva, Wood, Mashide, Dreja, Napia, Hachandare, Payada, Babio Bade, Mashide, Dreja, Papile. ချမ်းသာတယ်တဲ့အဲ့တော့ဘုံနာကြီးတပိပိနဲ့သဘောကျလာပြီအဲ့တော့ဂိုင်းမှာပဲပြပြငါစရုပ်တ္တအနေအပြင်ရှောက်အောင်မှာပဲဆိုပြီးတော့စရုပ်တ္တအနေအပြင်သူရှောက်ပြန်လာနိုင်နုနီမသာသမဏသာတဏ္ဍာရောတတ္တမာတိကံဩဘာတကေဟိသင်္ဆန်တော်ဒေနာယံသမဏောဒုက္ခိတဲ့ဘောဂောဓမ္မဥဂောဓမ္မမရှင်းငါမှာတော့တတ္တမာတိကခွန်လကြာသောဩဘာတကေဟိဇဘောတို့ဖြင့်သင်္ဆန်တော်ဖို့အိနေတော်တဏ္ဍာရောအိယာခင်သည်တန်တိယတာရှိသလိုဣမသာသမဏတာကိလေသာခန္ဓာငြိမ့်ငြိမ့်နေရမှာတော့သတ္တမာတိကောခုနလကြသောဥပ္ပါတကေဟိဇဘောတို့ဖြင့်သင်္ဆန်သောဖုံးအုပ်၍နေသောတဏ္ဍာရောအိယာကင်းသည့်နာဟိတန်တိနုနမရှိအောင်တကားဒေနတို့သောငါမလိုဇဘောကြိုက်တဲ့အိယာကင်းမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အယံသမဏောအိယံသည်ဒုက္ခိနုနာကိုစိတ်နှပြချမ်းသာစွာနေနိုင်အောင်တကားတဲ့စရုဒ္ဓအနိယဖြင့်မြတ်စွာဘုရားကိုလျှောက်ပြန်ပြီပုံနာကြီးအလိုလိုစိတ်ပြဲပြီးတော့စီပွားရေးပြည့်လို့စိတ်ကြီးရတဲ့အထဲသူရဲ့အိယာခင်းကလည်းတယောက်မှလှမ်းပေးမဲ့လူမရှိဘူးတဲ့ဘုန်းကကြီးမားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြတော့ဟလာအိယာကထလို့ရှိရင်မနေ့နေပူပြီဆိုရင်ဟလာနေပူမှာဟလာအိယာထုတ်လှမ်းပေးမဲ့လူနဲ့ဟလာဇဘိုးရှာပေးမဲ့လူနဲ့ဒီလိုဥပုံနာကြီးရဲ့အိယာခင်းဟာဘယ်နှလရှိပြီလဲ9လရှိတယ်အဲကဘုံလေးမကြီးကလည်းဒီအိယာခင်းလှမ်းပေးရကောင်းမှလည်းမသိအိမ်မှာရှိတဲ့သမီးတွေအိမ်မှာရှိတဲ့မိတွေကလည်းပဲဒီအိယာကင်းကိုတနည်းမှနေဘူးတဲ့ထုတ်လိုက်ရကောင်းမှမသိဘူးအဲ့တော့ခုနလကြာပြီဆိုတော့ဒီအိယာကင်းမှာဘလောက်ကြဘိုးများနေတယ်လဲဆိုတာဘုန်းကြီးတို့ပရိသတ်မှန်းပြီးတော့ကြည့်လိုက်ပေါ့ဟုတ်လားအဲ့ဒါငါ့မှာတခါတဲ့ကြဘိုးတွေတညာလုံးကိုက်လိုက်တာအိယာပြန်တော့လည်းပဲမနေ့နှစ်နာရီလောက်မှအဲ့ဒါကြဘိုးတွေသွေးဝါလို့သူ့နေရာနဲ့သူပြန်အိပ်ပြီဆိုမှပုံနာကြီးအိယာအဲ့ဒါကိုသူကမြတ်စွာဘုရားကိုရှောက်ပြနေတာရန်ကြီးတဲ့ငါမှာဒီကြဘိုးကြိုက်တဲ့အိယာခင်ရှိလို့စိတ်ညရတယ်လို့ပဲရန်ကြီးမှာငါလို့အဲ့ဒီလို့ကြဘိုးကြိုက်တဲ့အိယာခင်တွေဘာတွေကိုရှိသလားလို့မြတ်စွာဘုရားကိုလျှောက်ပါဒီကမြတ်စွာဘုရားကဘာဖြေတုံးဆိုတော့နိုင်မရှံပြမ္မာနာတန္တာရောတတ္တမာတိကံဥပ္ပါတကေဟိသင်္ဆန်သောဒေနာယံသမဏောဒုက္ခိဒေနာယံပြမ္မာနောဒုက္ခိတဲ့ဟုတ်တယ်ဘုန်းနာကြီးတဲ့ငါဘုရားမှာသင်လို့ကြဘိုးကြိုက်တဲ့အိယာခင်ဆိုတာလည်းပဲငါဘုရားမှာမရှိပါဘူးတဲ့မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းပဲငါဘုရားချမ်းသာတယ်တဲ့ဘုရားဒါပဲပြောပါတယ်အဲ့တော့ဘုန်းနာကြီးကအေးဒီယဟန်ကြီးပြောတဲ့စကားတွေဟာတိတ်မှန်တဲ့စကားတွေပဲဆိုပြီးတော့သူတဖြည်းဖြည်းနဲ့သဘောကျလာတယ်အဲ့တော့ခိုင်းပါပဲပြေငါစစ်မေးအောင်ပါပဲဆိုပြီးသူကဘာမေးပြန်လို့ဆိုတော့နိုင်နုနီမတ္တသမဏတဝိဓဝါတတ္တဒီတရောဧကဗုဒ္ဓတုဗုဒ္ဓသဒေနာယံသမဏောဒုက္ခိတဲ့ဘောဂောဓမ္မဩဘောဓမ္မမရှင်ငါမတော့ဧကဗုဒ္ဓသာတချို့ကသားလေးတယောက်ပါလာခဲ့ကြပါသည်ဖေယဒုဗုဒ္ဓသာတချို့ကသားလေးနှစ်ယောက်ပါလာခဲ့ကြပါသည်ဖေယဝိဓဝတ္တတိတော်လင်းနေကင်းကွာလာကြတဲ့သမီးမုတ်ဆိုးမှခုနှစ်ယောက်တို့သည်တန်တိယထာရှိသလိုအိမသာသမဏတာကိလေသာခတ်တဲ့ငြိမ့်ငြိမ့်ငြိမ့်တဲ့ယဟမတော်ဧကဗုဒ္ဓသာတချို့ကသားလေးတယောက်ပါလာခဲ့ကြသည်လည်းဖြစ်သောဒုဗုဒ္ဓသာတချို့ကသားလေးနှစ်ယောက်ပါလာခဲ့ကြသည်လည်းဖြစ်သောဝိဓဝတ္တတာတိတော်လင်းနေကင်းကွာလာကြတဲ့သမီးမုံဆိုးမှခုနှစ်ယောက်တို့သည်နာဟိတန်တိနုနာမရှိအောင်တကားဒေနတော်သောငါမလိုသမီးမုံဆိုးမှခုနှစ်ယောက်မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အယံသမဏောအိယံသည်သူကိနုနာကိုစိတ်နှပြချမ်းသာစွာနေနိုင်အောင်တကားတဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုပင်စမညီချင်းဂါထာအနေအဖြင့်လျှောက်ပါတယ်လင်းနေကင်းကွာလာကြတဲ့သမီးလေးတွေကခုနှစ်ယောက်ရှိတယ်တဲ့ဘယ်နှယောက်ပါလဲအဲ့ဒါသူ့မှာစီးပွားရေးအချိန်တန်အရွယ်ရောက်လို့ဒီသမီးတွေအချိန်တန်ရွယ်ရောက်လူလားမရောက်လို့အိမ်အောင်ကြပြီးတဲ့နေ့ကစပြီးတော့ဒီဘုံနာကြီးရဲ့သမီးလေးတွေအိမ်အောင်ကြသွားပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့ဘုံနာကြီးမိသားစုမှာစီးပွားရေးအဆင်ပြေတဲ့အရင်တုန်းကတော့ဒီသမီးလေးတွေကန်ဆိုးလိုက်ပုံများကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်သူတို့ရဲ့ယောက်ျားတွေကတော့တပြိုင်နက်ထဲလောက်ကိုတခါတည်းအကုန်လုံးတည်သွားကြတယ်တည်သွားပြီးတဲ့အခါကျတော့တချို့သမီးကြည့်လိုက်တော့လည်းပဲသားလေးနှစ်ယောက်ပါလာတယ်တချို့သမီးကြည့်လိုက်တော့လည်းသားလေးတစ်ယောက်ပါလာအဲ့ဒါလေးတွေအကုန်လုံးခေါ်ပြီးတော့တခါတည်းအိမ်ပြန်ရောက်လာကြတယ်အဲ့ဒါပရမတော်သူ့မှာစီးပွားရေးအစဉ်ပြေတော့ငါတော့သူတို့ရဲ့ရောက်ခမတွေကကြည်ပြူကြတယ်စီးပွားရေးချို့တက်လာပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီသူတို့ရဲ့ရောက်ခမတွေကဒီသမီးလေးတွေကိုဒုက္ခပေးလိုက်ကြအဲ့တော့ခိုက်ပါပဲဖြစ်ဖြစ်မိဘအရေးခိုတာပဲကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့ဒီအိမ်မဲသူတို့ပြန်ရောက်လာကြ
Ella Yalavian or Leve, Gunna Yodel, but the Miliga, Coneo, Miliga, Sayo. The Caraga Bonagi, Tamisa May, so we don't got a Tamay quickly child, she did it. Ella the Miliga, Droya, Dali, Dado, whom I jam, middle of Tamisado, Medwajas or the Care, Miliga, the Care, a Colon Care, a Poji, a Tamay Quate, Lubido, the Care, White Niger. Ella Poe, Middle Go Jibo, Poe, Middle Go Jibo, so we got a loose Halajaro. A Poji had two lego to Manel Lu on Shanghai. The name I never want on Sahara to the machine. And I will do a G be the singing yard. And a Yanji will ever do a shop yard, a Yanji, the Gama, the Milady Aleconia, Mosu, my lady, the Milady Ale Sayo. And I did Shilo Gama, Mumu sing yadalo, Yanji man, I look the Mimu Soma, Conia go she the lalo, Miaswa Piago to Miva. You don't Miaswa Piaga, Papi Rosuro. Now you measure me, man, we don't want that, that did at all. Ega Boda Dubo Daza, Dina Yamana Duki, the Hotel Bonaji, the Napiama. Then load the Mimo Soma Conyo to the Leve Meshibabu, Meshide, Dreja, Napia Chandare. Yes, Rabiama, the Mimo Soma Conyo Shiela, Meshibu, Meshide, Dreja Papil, Chandare, Yes, Rabiaga, Tisagabe, Piova. Ella Bonaji Gaiba, baby, and not a guy, me, Oma, best of the Gapa, maybe, and no sorrow. Yes, Rabiaji Goro Miago to a Bonaji got set made it. Bamba, maybe I know so. Nay, Nunima, the Manada, being a lad, like I had done. Do damn bad dinner, body, the dinner, young the man or two heed. O Gorama, O Gorama, Machanga Maro. Do that, thank on your Nana Ilama, if your gin to Yoya digo. Bari Nabazaga, to did do that, me done let Chidone, Bowley. Body, the no that door. Being a lad, Bu Jong Dom, Yalosi door. Dilaga heda dago loma, me, Mary, Swenida, Ponima, the Tandi Yata, Sidalo. Ima da the Manada Gilidaka, the Yen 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 Yam Maro. Do that, Danga Jonana Iloma, if your gentle Yoya digo. Bari Nabazaga, do did do dami danle, Chidone, Bale, Bode, the no da do. Bengala Bujang Dom Yalochi, the Dilaga heda. Dago loma, me, Mary, Swenida, Ponima, the Nahi, Tandi Nunam, Sionaga. Dena dodo ngamalo, chida unek kambido, no da de, pouni mamsi de dwe jau. Ayan damano, iyan di tuki nuna, gusik nebya chandaswa ni na yong da ka de. Pounaji nyi de kata ligu, alamdo siro miro miya senza ji ba. Penga la piu jang do miya long si do de. Tu pouni ma jigu piu de saka. Hala no? Miya zwa piya gu tuka, meiswe diyao lupe tuka, tupo tabi piu ni da. Penga la piu jang do miya long si do. Dila Gaheta, the Goloma, may marry Swabito need a pony, my Jesus, and two machines. And I would have met up Yago Shopia at Tema Bale. Aya Biano Leve, eh? La Jabodi, the Gare, Tuevalo, Pian Abis with a Gajan, and I love my ear. Don't I love Jada, Pony Majiga, Ponaji good land, Nuri. Babio Rosa, King Garotti, Piamanade. Hey, Ponaji, never lonely the Lemata di Bula. The Pony Majin Nuri is a lonely, hola. Kain Garodi Piamana, he Bonaji, Neba Loni the Lemata de Bula. Bezaza Bobeza Gita, Inada, Hodi, Madagan Badare. Bezaza Shinelagan Bobeza, Nanelagan. Inada, you have the Hodi a do wado ye. Hodi a do wado the Madagan Badaga, Conkai Navy. Yahoo, you get a jury. Well, she got you get a jury go Tawa own, Eddie a jury, a dory go gago, Conkai Navy, no. Tema Dawan de Rogide, Naga de Yau, Ola the Mirica, Conea, Mirica, Sayo, Eradigo, Nelo Juya, Oma. A good talo tajin, Matalo, Mole, Dwayan, Demalebu, Doingo, a Jewish nigger, Labido, Wanya Lime, Dajo, Kisa, Kaman, Karohi, Dwa, Miamia, Lolo, so be the Cadet, Boni Majiga, Bonaji go, Chidone, Cambido, the Cadet, Noten, at a note like that. Hola? Chidone Babile, Cambido, no like that. Era go to a need and to my senior. Era to a mess of Yago shouted, Mess of Yard, the widow man need I. Era Manetai saw you made the stone at Cambido, no that pony magis or a shiba ate it. To my jilla mess will never go on a yoga baby barrel, Melong Alabe, Pujang Jong need it. Hola, no? Not a cook a barrel. Hola, the go long, my lamb, may marries when he did it. The Hamayagi nega, Melong Pudaro, may marries with a Mayagi nega parave, no? ဟုတ်တယ်ကဲနဲ့အဲ့ဒါညင်းဝင်လာတဲ့အခါကျတော့မဒီအသုံးနှုံးနေသုံးလာကြဟုတ်လားနော်ဒါကြတော့လောကတိရုဂဆရာတော်ကြီးပြောတယ်လေလူတွေမှာအလိမ်ဆုံးတဲ့အချိန်ရှိတယ်တဲ့လောကတိရုဂဆရာတော်ကြီးပြောတယ်စကားဟုတ်လားလူတွေမှာအလိမ်ဆုံးတဲ့အချိန်ရှိတယ်တဲ့အဲ့ဒါဘာအချိန်နှုံးဆိုတော့သမီးစားစကားပြောတဲ့အချိန်နဲ့ဟုတ်လားနော်ဘာ
Baba, people who got blue way, Yanja, down the deal, blow well lately, Yoni Jara, eh? The Karaga Mayaga, no, I'm your message, point of breath, Jabogo, Lelu, Yoyin, or Mayola, Yoni, Hola, no, Daloga, the Gadi, Hola. And a boy, oh, Queen Warunga, Taujas, as only so that she daily, it is as only Gabiana pathology into a Hada Gabiali de Vejuida. And a boy, and a donga, Queen Warne, donga, as a video, and a lady boy, Hada Gabiali de Yibuwa. And my boy, you got by Yedon Soro. Jabogo, labor, quit, teach it, make us so you meet the view. Mahoman did I go, oh, Bajo, young the lame me. My shepherd, Minnebjong, Daika, Shimme, quit, Chichin, Jow Lee. Jabogo, Lelu, Bury, Yone, Tababillo, Jona, Leso, eh? Chillo, Yona, Hola. And I don't got a baby, young, eh? Who jar a babillo, who a bit didn't love me. But I'm young, I love a few young, young, needed to go along my maid is where needed. Hola, this guy, if you like.အဲ့ဒါမှာသူကမြတ်စွာဘုရားကိုအဲ့ဒါတွေရှောက်ပြတာမြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒီပုံလေးမှာကြီးကတပည့်တော်ကိုမနဲ့မိုးလင်းရင်အဲ့ဒါအမြဲတမ်းချီတောင်းတဲ့ကံပြီးတော့နှုတ်တတ်တဲ့ပုံလေးမှာရှိသလို့စိတ်ညစ်ရသလို့ယဉ်ကျေးမှာအဲ့ဒီလိုပုံလေးမှာတွေပါတွေကိုရှိသလားလို့မြတ်စွာဘုရားကသူ့မေးပါတယ်။ဒီတော့မြတ်စွာဘုရားကဘာဖြေတော့ဆိုတော့နိုင်မရှင်ပြန်မနာဘင်္ဂလာတိလကဟတံတုဒံပါဒေနာဘောဓိတ
ဒီကိုယ်တော်ငါဖျက်ချမ်းတာတယ်တဲ့မြတ်စွာဘုရားဒါပဲပြောပါတယ်အဲ့တော့မှဘုံနာကြီးကသဘောကြပြီးတော့ခိုင်းဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ငါနောက်ဆုံးအနေနဲ့တခုတော့ရှောက်ကြည့်အောင်မယ်ဆိုပြီးသူကရှောက်ကြည့်တာနိုင်နူနီမသာသမဏတာပိစုတံပိအိနာကြီးကဒေတာဒေတာဒီဆိုတင်တိဒေနာယံသမဏတို့ခီဘောဂတမဥဂတမမရှမ်းငါမာတော့ပိစုတံပိနန္နေမောတာလင်းရောက်တဲ့အခါကာလမှာအိနာကြီးကကြွေးရှင်းမြင်းရှင်းတို့ဒီအကန်
hai bona boni maru nga jui miam miam bija gong lo. Idi idu so dandi yata apiku piabido chin chau jata lo re. Ima da da mana da kili da ka de nyin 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 de ya maro. Bisu da mi nan ne mo dao lin yau de ka ka la man. Ina yi ka jui shin mi shin do di ya kanda wa la la gong yui. Data hai bona boni maru nga jui miam miam bija gong lo. Data hai bona boni maru nga jui miam miam bija gong lo. Idi idu nahi so dandi duna matau ja gong yong daga. တေနာတို့ငါမလို့အကျွေးတောင်းမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အယံသမနောအယံဒီဒုက္ခိနုနာကိုစိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာစွာနေနိုင်ရုံတကားတဲ့ဘုံနာကြီးညီးချင်းကာထာအနေအပြင်ခொနကာထာမြောက်ညီးထွားခြင်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဘုံနာကြီးကမြတ်စွာဘုရားကိုရှောက်တယ်မြတ်စွာဘုရားတဲ့တပည့်တော်မှာမနဲ့မိုးလင်းပြီဆိုရင်အမြဲတမ်းအကျွေးတောင်းမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကရရောက်လာကြတယ်အဲ့ဒါတခါတခါဆိုလို့
ဒီကနေ့ဆိုရင်သွားကြမယ်ဆိုပြီးတခါတည်းအင်္ဂူလာပြီးတော့ဝိုင်းလာကြတယ်အဲ့လိုလာဝိုင်းလို့ပုံနာကြီးနဲ့ပက်ပင်းဒိုးပြန်ရင်လည်းပဲပုံနာကြီးမှာဟိုအကြောင်းပြဒီအကြောင်းပြဟိုလက်ဒီလက်နဲ့ပြုတ်ပြီးတော့မင်းနဲ့တခါတည်းလွတ်အောင်ရှောင်သွားတယ်အဲ့ဒါလည်းပဲငါ့မှာနေတိုင်းလို့စင့်ကြည့်နေရတယ်တဲ့ဒါကြောင့်ငါ့မှာအကျွေးတောင်းမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရှိလို့စင့်ကြရတယ်လို့ယဉ
ကိုယ်စားတခေတောင်းတော့ရခုနှစ်ဆယ်နှစ်ခုနှစ်ခါတာဖြစ်ပါတယ်ပြိဿပဏ္ဏကာထာလဲကိုယ်နှစ်ခါတာမြတ်စွာဘုရားကပြန်ဖြေတာကပဏ္ဏကာထာလဲခုနှစ်ခါတာဟုတ်လားအဲ့ဒါဘုန်းကြီးတို့ဒီလိုတရားတွေဟောပြီဆိုရင်ဟောရတာမပင်မဟုတ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီလိုပါဠိတွေကြတော့အများကြီးကြည့်ရတာအမှန်တန်ပင်ပန်းတယ်ဟုတ်လားအခုကြည့်ဘုန်းကြီးကခုနှစ်ခါတာမြတ်စွာဘုရားကခုနှစ်ခါတာဖြေကြတယ် အဲ့ဒါဘုန်းကြီးကကြည်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကသဘောချပြီးသူကဘာလျှောက်တုံးဆိုတော့အဘိက္ခန္တံဘောဂေါတမအဘိက္ခန္တံဘောဂေါတမအဘိက္ခန္တံဘောဂေါတမဘောရှင်ဂေါတမတဲ့ယံကြီးပြောတဲ့တရားတွေဟာသိကောင်းတာပဲဗျာတဲ့လောကဥမှာပြောကြဆိုရင်မှောက်ထားတဲ့အရာဝတ္ထုလှံပြသလိုဖုံးထားတဲ့အရာဝတ္ထုဖွင့်ပြသလိုမျက်စိလည်းလမ်းမနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုမင်းသွားမဲ့လမ်းဟာဒီလမ်းပဲလို့လမ်းမှန်ကိ
ဒီတော့ဘုရားရှင်ကိုတော့မသည်အ
Anega Briya Yena Miaswado, a champion. Damo neighbor Yaujang Diagonego, Bagadito, Tensha Hoja Ake Babi. A jambong Miaswapin, Shimbia Hode, Diari had the Gomna Vipia. Dio Dingas Abido, the Vido, Shimbia Gogo, Shimbia Hoja, Lipado Me, Lija do Po. Neighbor Briya look at it, Sevado Diado Mia Digo. Shimbia, the Vida Vagapite, better matter than got the Moody than I look at it, than got Shindu Mia Digo. Tobito, Gogo, Lelion, Bon, Miku, Sika de Ubadaga, the Cardiolo, Shimbia, Papa Piade, Mesa Piatama, Trenagon, Doma, can you da Babe? No? Either Hambagon, then Gordaman, Trenagisami, Damisa, Beku, Tangensa, Either Hambaraza, Konya, Tobito, Bonadi, Bon, then Gordaman, Shin Gordama, Golagon, Damisa, Shimbia, Mipo Jade, Libado, Melija, Dopo, Nabam, Bria, look at it, Sevado, Diado, Mia Golagon. Tangisa Bramata, then got the moody, then I look at it, then got a shintumia to go like out. Taran go well, Lelion, Bong, Miko, Sika Yahoo, Gazami, Dishi, Bide, Yampinya, Piatane, Sito back into Taranagon did the Uba the Gataka, the Pipa Bipia, Simpia, the Degree Sabido, Simpia, Google, the Adori Google, Dangari Google, the Vido, go well, Lelion, Bong, Miko, Sika, the Uba the Gataka, the Alu, Simpia, Matamuade. Hello, Mesa Viadama, Trenagon Doma, can you be so? Didn't Yanni the last of Mayahu? Mesa Viago said, shouted. Labian Bodo, Gorda Mada, Dandiki, Babis, and Labian Uba, the Madame. The Vido Shimbiatama, Shimbu Biazi Pia. The Vido Shimbiatama, Yankam Biazi, Mesa Piago at a shop. Near Mesa Viaji Goramiaga, Bonaji, Zedon John Cordova, eh? Did I pay Cordwale? Mesa Viaji would have got the Gangwebiazi, when we are the Yankambiado, the Naka and the Mesa Viaga, the Navi, Eddie Bonaji go, Zedon Jan Cordua. Zedon Yang Yaude, Gazette, Mesa Viaga, Mesa Viai, she got Chatan Dwala de Yandro de Bago. Chitad Eddie Bonaji go, Mira, then I would be like Wa, Queen would be like Basuro, Emma de Carecuna, Yandro de Baga, then I would baby to Piazi Cola. At a Mesa Viaga Tabido, Mane, Chitad Eddie Bonaji go. Eddie Gwen, you go where Yan can be like Basro. Eddie Maracar, Eddie Guna Budida, Bonaji, Habapido, Budida, Yamshatware. Read the Babiwale? Yamshatwavi, hola? Guy Yamshatwavi, Mesabeca, come at handy, be Babi. Gabrani, baby, the guy Eras again, a dear atom, Mesu, the car, dear atom. Dear Ado, Ato, but the diamond of two, six tema, Toga, the Miani de Cajaro. Now jump Ede Cajaro, breathe the dear Atolu, Yayala. Yeah, boy, no, Madame Jolie, she bade, dear Warima, dear Ato Genia in Gangava City, so that Biobu deli, hola, dear Atome in Abanabale, Nava, Eraga Barrios, Ego, a former me to go to Pibido, dear Togame, Wubagato, Senia Yadu Kayame, Abba Mato, Mame Maleo, the Di Wiria Siame, Naraguga Bale, Ada B, Damba Badan Longla, Wiria Siame, Naraguga, Pahita Dore, Nevando, Silo at the City Level Siame. Hola, Eddie in an agent, a pin, a bit of Yandia, Bomia, Atuara. Obo Najiga will have been in the Aro, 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 Ato, Diamelo, Sega will have been a young leader. Hola, Bonima, you go Beluchi, the Jama, you go Yella. Hola, the media go Beluchi, the media was Sago Saya Yella. Sega, a young leader, Gajaro, point of breather, Dea Yava, Mala. The Gaga, point of breather, bound to the ground of Bioni, the Gadi, Jabu, Bare, Bare, Luga, Yeda. Sega, a ma, hola, no? A young leader, the Beloma Atolumia. Ada Mesa Viaga did, Nagoroji Beloma, the Atolumia, who should have did. Did a Gajaroma, no name, and then both out lay out the Gajaro. Mesa Viaga, Eddie Budida, Guroji, who called Vido. Ada Godala, me, and Nando, who Mesa Via, Sonsa Juara Mude. Ada Godala, meaning I let Mesa Via Juala be Sure Gajaro. Mesa Viana Guroji de Bajuala, Sure Gajaro. Momiat and the attending a bay. Be the Gajarama, she a you at them, we out choose one genie. We paladema, Yago, Sony, Te, Bido, Mesa Biago, Son Launa. Hello, Launa Gajara, Mesa Biaga, the Bago, my point man, a big tie. Mesa Biaga, Lumacan. Hello, Godala, me, say Tema, Mesa Biago, Miana, with G, Bido, say Tika, Dwara, oh, Nam. A hulu, she a you at them, we out choose one genie. We belade my yahoo, sonny, tepido, son launa, my alu, lumacana, and it do say them at the Lupit Ware. Ella de Gamesa Biago Basho don't soro. That's him, bandy, dodo, atti, come atare.
ဘာတွေရှင်ဘုရားမေဖျားတပီတော့ပေါ်နိုင်ဒေါသတုံးတရားပြင်းမအပ်တော့အပြစ်စီတဆေအပ်တီတကယ်လို့များရှိမယ်ဆိုရင်ခမတာကရုဏာရှိရှုသိခံပြီးတော့အလူခံတော်မူပါဖျားရှင်ဘုရားတဲ့တကယ်လို့မှတပီတော့အခုလို့ဆွန့်လောင်းတာမအပ်လို့အလူမခံနိုင်တဲ့သူတွေဒါကြောင့်တပီတော့မှအပြစ်ရှိရင်ရှင်ဘုရားခွင့်လွှတ်တော်မူပါလို့မြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒါသူကရှောက်တာဒါမြတ်စွာဘုရားကဘာမေ့ရှိတော့ဆိုတော့နတ္တိမဟာရာ
Meni ma abby yelu anasa da zong da kuma ma shiwa wu de, miso piaga. Yida kwa dala meni ka se chao de, ta gada ma ya gong na gana ta de. Ban de shi piya. A ta do do piya di bido abby ma shiwa so yin. Da da ma abe jao ya gong da bido lu de ya gu suan go. Na gana da guru na shi shu di kan bido lu kan da mamu ya da le piya. A shi piya ga da da bido go abby ma shiwa lu piyo da be. I mean, the video, I mean, Missy Wilson, Shimbia Babylon, the video, look at Yahoo, Sango, Lumakana, Yasabiago, Shouty. Yasabiaga, Missy Bade, Ina Billy Bodo, Mahara Zare. Mahara Zamiado, Miji, Ina Billy Bodo, Jimmy Billy Boda, the city. Napiama, Judy, think Miani, the Guard, Tavilo, Napiama, the Mahoba, Yahubala, the Gurojima, Judy, think Miani. Dajang Amalabes, Diano G. Drago, Saint Lea, Dajang Era. Me chicha pita lo lai olu. Mea swa piaka kodala menji gu ema chwisa khaina bhabe. Hola? Eta horonga zakabong si bhaare bhaare le chwit deen yin. Shimbiyan saare suda. Di zakabong mune tu bhaare. Hola no? Di gula ji ma chwit deen miya ni de. Te ya ato lu maya nai lao de sing yang pia ni de. Eta mea chicha bhi pia shimbi lai ba suro. Eta di ro kodala menji ga. O budita gula ji gu meji de shimbiya kaita go bhandi. Chwit pa lao tini de le lu mida. Bandi Shimbia, Kate, the go, Jibel out in the lane. Shimbia, treaty, she is, but long yet in the lay. Ero Gorojiga, brother, Kanehi, Maharaza, let you be the Jito Bade. Hola, no? Ero Nabla, Jesi, there's a DJ, mean, let you be the Jitwes or the Kare, Godala Mijiga, let you be the Jitwa. Hola? Allah, Mount people, Mount Mabel, Mount Wabalo, or Sashi, the Kare Jito later. Let it show, let me out, cheat out, show, let me out. Hola, no? A Jibel of Miadle to send that Jibo. Guide me below my let Cholo, she do Cholo, my Maya, and get Blas own a year or a lebe, Blas own a year or a Maya. A treaty, I think Miani. At a Godla media, a gentle good, a kind husband, little look. Deep Buddha Gurojima, a Jewish eater, Bogo, Mandamiadi, a good church him, eh? None of the sea we Kazaya mail at a mingle, Mato Mulita. At a levy to see lay like the boy, hola? See, Divido got a lay like the gadget of D. Buddha Guroji, Shima, a tree yazia, see the Bogo, the car and none of the go no carriage out like. Ero nano de go no yaw la bisure kajaro. Kodala meji ga kuroji bin bido shawji de shimbia. Tu belao beja si de, tu ngaja beja si de e pile. Tu belao beja si de, tu dese beja si de kain pile. Tu belao beja si de ngaja si de pile. Kain tu belao beja si de deya beja si de pile. Ero de kare beyin beyin de kare belao kong noa de le suin. Shui ting ngaji be tatin kong noa de. Ola? Belao jui de juta de le suda. Senza jib, ola? Gara eri sapa biru penega senda jiring, ngan itu tu ni mila tu le, kau kau malu mubiel lah, hola no, hola. Hula baji era cuit dengan belau kongnua le, tetapi kongnua le, hola. Tada nama dia hanu ada bah, cuit doa yang tada nama ada bah, yo doa mago suji ini dua jauh tu bahfi le, si dia ajuh dia, kau nuut gara sapa biru. Era biru kajar mago dalam ini kan biru, si dia baru jadi le, ikhwan le, ngan ima pungli maji jadi le, hola no. Ala, the Goloma, may marry is when it a bonima, you the chanide. Can it as a call? Godra Niga, Godra Miniga, Swiss, Tanzin at the Carta Covido, Eddie Gunaga, Bonima, you would none of the Covido, a poa yama tari, no? Can I mention me up with Janide Donzo? Tommy Beneale, Cuneo Legendide, Iguard, and Gatami Cuneo Janide. Era the Eddie the Milly call. The Milly the Covido, Godra Miniga, none of them are two to me yama, but without be the Tabari, no? Kaya nama je biar berdua jangan dia orang suruh milih dia kat sejauh jangan dia, hula no. Kaya rasa air ini sejauh lekoh, sejauh kau biro kau dalam ini kan nenor lema tu ya taro liri jama, wujud biro thalai pare. Air kau dalam ini kan lewuh biro sejauh dia biar berdua jangan dia, ini lawas ini kolong babi kuat, hula no. Si itu meja curi lekong sa biar ada, ini macam jengai dan mitas juga le, kau lawat awan juga biar ada suruh, air lawas ini tu simpi dua lawat babi, no. Eh, orang dekat ni, kau dah la meja ni kan? Ola, TC buat dengan tong dekuk, buat dia guru jiwu, lupa dek.
This is where they think I don't know that I don't need it. Hola, they my year, go your year, do go thing I year. Eddie don't go, Louvido, do I shout it, Shimbiade. The video go, Dignia Savido, Shimbiaga, the video go, Pisiliba, the Kalu, Shimbia Mabba. Ero Shimbiaga, Miazwa Bia, a low let a jago sound video, Miazwa Bia, the Boja, Nit the Domu, Shimbia, we better than I look to go, Ato, Chinja, Jugo, Ato Domu, Alu, Ella shout like door. Any Madagara, Miazwa Bia, Kodala Mingi. ဒါကောဒလာမင်းကြီးအကုန်လုံးအကျွေးတွေလက်ဆက်ပြီးပြီးသင်္ကန်းတွေလက်လှူပြီးပြီးဆိုတဲ့အခါကျတော့မတခါအဲ့ဒီမှာကောဒလာမင်းကြီးနန်းတော်ကနေပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဇေတုံကျောင်းကိုကြွပါတယ်ဟုတ်လားအဲ့တော့ကောဒလာမင်းကြီးရှောက်လိုက်တဲ့စကားလေးတစ်ခုရှိပါသေးတယ်ဗန်ဒေစီဝရဘိနဘာတာတယောပိသဗ္ဗေပစ္စယအာမဂန္တန္တကဘွေတန္တိဒုံမေတ္တတာကရတ္တမဏံဂေတဝါတမဏဓမ္မံကရောထာတဲ့ဗန်ဒေရှင်ဘု
ဒီဘုရားတပည့်တော်တို့ရဲ့တန်တကအဥ္စာတို့ဒီဘုရားတန်ဒီဖြစ်ပါလိမ့်မယ်တောင်းမေပြီရှင်ဘုရားတို့ကတော့ဒါတကရသမဏမြတ်စွာဘုရားရဲ့စိန်နှလုံးအလိုကိုကိတဝါယူ၍သမဏဓမ္မချမ်းသာတို့ပေါ်ရန်တရားကိုကရောထချင်းချံကြိုးကိုအားထုတ်တော်မူကြပါဖျားတဲ့တပည့်တော်ကိုပစ္စည်းလေးပါးတကလို့မှတ်တော်မူပါရှင်ဘုရားကတော့မြတ်စွာဘုရားလက်မြတ်စွာဘုရားရဲ့အလိုလိုက်အကြိုက်ကိုဆောင်ပြီးတော့ရန်တရားပေါ်များကြ
ကျွန်တော်ရောက်ပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့မှဆွန်နေပါးတွေဖုံးပေးကြဆွန်နေပါးတွေဖုံးပေးပြီးတော့ခုနကဘုရားကိုရောကြီးကအေးငါမှာတောကစီအကုန်လုံးအေးသွားပြီမြတ်စွာဘုရားရဲ့အမြတ်စေတိုက်ကြွေးတဲ့အတွက်ကြောင့်ငါတောကတွေလည်းအေးပြီကောသလမင်းကြီးရဲ့ဖိမှမှုကြောင့်လည်းပဲငါတောကတွေဟာအကုန်လုံးအေးသွားပြီအဲ့တော့ဒီနေ့ကစပြီးတော့ငါဝိပဿနာလုပ်ကိုပဲကြင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်တော်မူပဲဆိုပြီးတခါတည်းခုန
Dode, Ubagato, Saying Ya Yadu Gade, Abamado, Mame, Malayo, the three Widia Leve Side, Adabi, Tambabad and Lola Widia Leve Side, Pahida Do, Nabando, Silo at the City Leve Side. Eddie Ingang Ajane, Pinabido, Yandia Bomia Atolita, Majagi Mabe, Budida Gurojiha, Yanda, Dezu Pito Mugabade. Did I papier toile? Yanda is a pitoire, Gajada Dugu, Tanadoma, Badwa, Raza, Yanda, Matilu, Elu, Tanadoma, Temple, Jojagevare, no? Dababilo di Medejiha, Ola Yanda, Pitoiles, Mesua Piaga, Toga, King, Amy, say, Taijuelo, Togari, Idolo, Teta, Yadore, Dejababe, no? The Alabas, you don't mean a level with Nadia and Tutakama, the Jarjado Dogari, who quit, I cannot meet her, Bido, Mimido. Loaded band and go yaw put to a yaw on Lanya Yama Babe, no? I want to go in the loo, Babe, baby, say them, or for maybe the goody people, dear to Ame, Saint Nia Yatuka Ame, Nebando Silu at the city, she Ame, Nada Cabale, Pient handed the Mabana Lola, Widia Leve, she Ame, Abba Madame, Mamelio, the three Widia Leve, she Ame, Elo, Ing and Agent, Pient Nebido, Yandia Bomia Jogu, Atujaba, Lutai Doyene, Digni Hoja, the Tamakata, the Baba Libya. Toka Kingwe, Amy Sidia, Prida Ibadiale. Do ya doda, Muyinga Baduda Male? Bahu di dara doda, Baduda le? Bahu di dara, Dadwin, the Dilurumia, without China, di Maya, hola? Bahuzura Miado, di dara soda, the me, the Mamma Buzura Miado, di dara soda, a tree. Miaswado, the me seed a pona, Miaswado, a tree seed a pona, Lutilutata Babe, no? Arini Hojari, the Adi, a sa, so pretty, Alon Pizum Babi, no? Arajing Asaraji, a Queen Avido, the Nalotin Dunjame, a chain paper, hola? Ara Hoying of Lezero, Uzini de Galeve, Yagi, the Hojinare, the Aramari, Hojinara, Kaipujiga, Kailing, Saraji Queenare, a chain Ibanga, mean the Yahome, so because you did a chain league, need you to have, hola? Arading Alabasurum Yuromia, Najari, the Adi, a sa, so pretty, Alon Pizum Babi, Idiado, Najari, to Jalandosurum Yuromia. ကိုစိတ်နေပြချမ်းသာစွာဖြင့်သာသနာအကျိုးစတဲ့တဘုတ်သေးဘုနိုင်ကြပါစေလို့ဆုတောင်းပတနာပြုရင်းနဲ့တရားသိမ့်ကာထာကြွကြရအောင်။နာရီယောဇန္တလောကမိယထာသုဒ္ဓာနိကန္တရေ။တာတာပါရမီသုဒ္ဓာနိကန္တဟောဗုဒ္ဓသာသနေ။နာရီယလုံငန်းဆောင်နာမရှောင်ခွာပဲလျော့ရအခွင့်မျောကလင့်၍အသိဉာဏ်စွာမျိုးသမီးမျိုးသားတို့သည်စန္ဒလောကမိဥတီတောင်းထက်အမှောင်ဖြစ်၍ Yang let Jua Jua Gaba Damada Kai Tadana Sude Lada Gainai. Though Danny Gari Yada and Nango Lu Abian Pule,
Sabo died that queen, look, I went on banging in Jaligon with the ghetto. La da don't banging Soralo. Ewa mewa, it won't that have a matter you to ado. Boda da the ne boda miaswa da da na la me and gaba twin high. Barami do dani a mule alike a poor tidy. Zaya and ye barami seva cheeking a miado go. Gande ho, pianya, sangya and a yahle. Gaba the mind when the ma gain went on. Buying in like ya, going ya the deep. Baza the Bato, the Yandu of Dahan to Mingalang. Do they do Dokatinga may put into the Babara may? Baza the Bagozi going a good day than I be just say ya that Dwahu the Miado di. Though the Yandu a maya may gong swam may win the Jita, a set Nanya Bazi on the deep. Do Mingala Mingala chit the year she will land the pin, some point ya go the pee. All the handu gongs one mood out, lay out a time yaw no jan and ya bazi on the day. Dogger ding, I make a bed dogger the yummy a jow. Magaun ye so do zek, they are mutigo. Do they do do lend it, they are the messepian, pure pian and ya bazi on the day. Daba by the main long lay up she see gong yadi. Don't be a silly bad me about a ching on ego. Put in do the sin at the same mean the day, me on. Malin Pong Dwe Phi Jin Nain Jya Abhazi Gong Dati. Vatanda Ida Sinye Wa Na Wa Ho Da Sa Yizana. Tampati Hipurai Dwa Na Tu Khan Tu Dhamma Ma Ma Ka. Ida Sa Zabu Tong Kwen Kong Ki Mi Au Thok Liao Bila Isa Jau Na Lai Na Kong. Inye Tu Sa Ima Dapa Miya Pya Din Chi. Kari Gara Acha Dwa Sa Jawala Du Nai La Kong. วาทานาทาตวะทันเลี้ยงลุลาเปียงอยู่ต้องต้องเปียเปียนิทัญญะกงโตนาวะอะเตยเวงเงเลงเงจะกงโตเยตนาสาสิตะเมียนต้องต้องจินตัตวะป้องโตทีละกองโหฏาสระภีสิตะเวจี้จะกงโตเยตนาสาสิตะเมียนต้องต้องจินตัตวะป้องโตทีละกองตันติเทศะผ่องผ่องสิจะลีกงอีเทศนาจี้เงอยวยละสะอภะภะโตตัตวะโตทีเอเสก็เมตตากันละเอจังจีญีเยหุเฉยมะปัฏฐายาสะ ยาวานิบานะบาบะกันทุกขะกงขันนิพพานังโตสงฆังปิเมียวทุฏฐิโตยอกยะติบวะตัยอองธรรมมามะกะพุทธะศีลโตหอผ่องมิตรตันเตยะตังโกนากันมัตตะหลุลาต้องตะนิเตยะกงเลยะตัปปะติหิโลกุโลกิณะลิยิญญีสีสิงชันตามิงคลาตุเนปุริฏฐวะนามะต้องมะตะปอปิวะจะกงนิตาเลยะโตกันโตเจตเตตะเตนเตนิลินเตเกตุปิเตผู่หมอกตะโกตอกฤ วามยาวจัมมาช่างตาจะดีผิดจะบาสิกงตะดีกายอารมณ์สิรมิรมะกายสิทธะทุกขะ 2 ปานิปี่สงภิรตาธนาอโจสะเดตะโพเตโพ่หน่ายยะบาสิ